Не болса да осы кетет. Йо, қалайсыңдар достар, сіздермен бірге мен Ерсі және менің қасымда Темірлан. Достар, бүгін бізде өте басқаша форматта видео болмақ. Біз деген өзіміздің старый видеоларымызға обзор жасайтын боламыз. Жаман өтейін деп тұр, но қазір абсолютно деп кеттім деп. Еще Тима тоже видео түсіріп жүр. Давайте майтып кет. Ең қалымда сол кісі описанияда болады. Короче, бұрын білесіңдер, Ютубтың фундаментін жасап тастаған адамдармыз ғой біздің. Сол кездердегі видеоларды қарап оценивать ететін боламыз қазір. Достар, как вы знаете, вот доки доказательства. Что там? Мы лучше. Все, көп созбай. Бірінші видео біз деген Ерсамен екеуміз талдау орынға шыққан болатынбыз. Бүгінгі видеоны демеушісі 1xbet спортқа немесе киберспортқа ставка жасайтындар болса, мен промокодын теріп регистрация жасайтын болсаңдар, сендерге 200 мың теңге бонусқа берілетін болады. Тез тез алып кетіңдер, ссылкасы закрепленный комментарийда. Әлі сәлем достар, сенімен Темірлан, содан кейін Ерса. Біз бүгін не сәлем достар, сіздермен бірге мен Ерса. Бүгін біз деген бананка айтып тұрмыз. Бананка хит еді ғой. Я Ерса. Я Темір. Осындай бір қорқынышты жердегі. Бля, білмеймін. Листа алдым. Оқын десе ма? Істеу керек. Такси шақырдық енді. Жолда кетіп барған кезде не өзімізге бір нәрсе жеуге алып алайын деп тұрмыз. Достар, қазір біз енді хуй не шоколад еді ғой, на теле. Ақшамыз негізі көп. Еще теңде еді ғой. Қалай тұрайды деп керек екенін білмейміз ғой. Достар, саяхатымыз жалғасады. Маған мына жақ ұнап тұрған жоқ. Қорқынышты ма бірдеңе? Бля, мен мына саяхатқа қанша кезде бірінші рет бардым. Мына жерде айтам ба? Дворға кіріп алдық. Осындай бір шайтан намаққа жерде отырмыз достар. Мына жерде біз деген таксимізді күтіп отырмыз. Қазір бізге такси келеді. Кір. Өзіміз. Мына мысық ма? Бізде сезім тұрмыз ғой. Сам келіп тұр. Сендер мысықтар жақсы көресіңдер ма айтыңдаршы? Мен жақсы көремін. Короче, достар, қазір бізден жандай заттарымыз алдық. Мына жерлерде асау маған ұнап тұрған жоқ. Бір түрлі екен мына жақ. Немен таксимен шықты? Таксиміз келсе, келсеміз. Такси күтіп отырдық қой мына жерде. Әніш, қапшағай жақта кетіп бара тұр ғой. Достар, біз Талдықорғанға келдік те. Не затыр, шалып шығып кеттік. Шалыппен кездестік. Ёп, твою мать. Короче, Талдықорғанда жүреміз. Бля, ана кезде талбай ғой. Біз қай қалаға барып аламыз да, короче. Бірақ Тима біледі ғой негізі, ол Талдықтан ғой, Тима да негізі. Но басқа қалаға барамыз, қара, кішкентай балалармыз. Ақшамыз бар. И қазір қай қалаға баратынымызды білмейміз негізі. Похуй жүрдік қой, а? Мен ана кезде 17-демін ба, сондай. Мен 18-19-ға. 18-демін мен. Жалпы көріп қалдық. Темірлан қарасаңдаршы, чемоданмен келген ғой. Короче, біз қазір өзіміздің квартирамызды тауып жүрміз. Бір тәтеге орамызда кілтті аламыз да сол квартирада. Сол кезде просто бля басқа қалаға барып квартирасына деп жату қызық па? Бля, білмеймін. Қайталау керек та, бірақ басқа қалаға бару керек. Атырау минус иә, Ақтауға барғым келеді. Сол жаққа барамын. Ақтау. Сол квартираның ішін көрсетеміз сендерге достар. Өзіміз квартира сатып алдық. Гориланы көр қолда. Бля, гориланың дизайны әлі өзгермеген ғой. Жалдауым ба не квартираны? Жалдауым. Короче, сол. Сәл. Далбайып дауыма. Әрінші дауыма. Достар, біз қазір анау хотел деген жерден шықтық та. Мынандай бізге хотел ма? Хотел. Хотел? Хостел деп айтады ғой всегда. Темірінде мәз. Хостел, отель, білмеймін. Короче, мынандай бізге жастық берді, бірақ бір тауық. Сервис қой, а? Ерсар штат бізге жастыққа. Бізді ана тәтең апарды осы жаққа. Өзіміз бар. Такси стоп барды короче. Достар, біз үйде бір апта қалдық короче. Сол. И ол бір апта. Да алмайы, нақтыры бір апта қалғанбыз ба? Қанша қалдық? Платна береді екен сонда сіз. Екі апта жасайын деп тұрмын. Көреміз енді. Қазір такси ұстап алып сол. Ондай болмау керек қой. Үйде өзіңіз дайын тұру керек қой ғой. Сосын. Постельге. Иә, автобус бар бүгін. Бірақ барлығы старый автобустар. Жаман пайдасы сияқты шығады иә. Бай, мына жерде ұмытып қалдым, қазір бүйтіп бүйтіп уже есіме келіп жатыр қайдан бірекейін. Ба, кроссовкам бәрі. Тима, сен осындай кроссовки бар жақсы көретін едің ғой сол кезде. Бір қыздан алып алатын жер еді да иә, бірақ мына кезде кішкентайымыз ба, қыз дегенді ойлап жоқ. Ой, мына жерге сала ма? Ойладық ғой. Бірақ ойладық. Свет жағанды. А, міне міне. Кім келеді сізге, кім сөйлеседі мынандай кезде?
Да, надо гидзер не кисти самой синки, мама отказа. Монтажа со журнале, вон где? Квартира ингурген не планируем. Так, вполне нормальный, где? Хайтуй, где? Харанда. Нишин гелил, что ли? Наурзга. Шу деген дежу. Штейн не стимет, просто бардык келе. Бірақ просто жалты умай. Не спортинный мир метык қой, а? Тупо дротика нормадык қой. Бірақ мен негіз шен дәурек па деп ойлаған. Қайсы? Мен оняма. Типа бізге жалғыстыру қызық болды ғой. Ән жалғыстыру қызық болды. Нандай. Сковородка бір нәрсе бар. Кафеға да бармадық, ә? Білмеймін, тағы бір нәрсе. Сен бір бургер жеген сияқты едік қой, помнишь? Мына жерде кафеге бар. Былай есімде негізі. Бізде зәмай деген ұмытып қалады, ә? Ұнап тұрмай ерсі. Иә, ұнап тұр, достар. Короче, біз бірінші этаждамыз ба? Ерса. Иә. Футбол. Әлі бар футбол. Короче, қазір біз кішкене успокойтық. Әлі дәлі ма? Сосын кездесеміз. Әлі. Біз уже бір 20 минуттай отырмыз квартирада. И өте кішкентай, білмеймін, ұнамай тұр бізге. Қызық емес болып бастады жер бір шана. Скучно болып бастады. Екі канал ұнау. Телевизор бәлі. Сол ғой. Ертең біз деген ауылға барамыз. TikTok деген жоқ емес пе? PlayStation 3 ин болса. TikTok жоқ еді ғой бұл кезде. Чисто YouTube қарайтын. Қазір PlayStation ауа ма тим? Бір ғана дейді. Осы алмадық қой бірақ. Просто толып келу керек магазинге. Осы алмадық. Мәне шалып. Осы сұрып. Мәне өртеді ғой. Нәтерю. Шалып деген бұл квартирада емес, басқа квартирада да. Бұл следующий видеоны көреміз ба? Жұмата сағат машинада. Жоқ, неде? Ана болмыш. Конкурс деп. Не істеме деге? Бля, конкурс. Е, бля. Мен ебать серьёзно, ана екі видео. Қай екі видео? Біз бітеміз ғой. Короче, конкурс жасаймыз дейміз. И конкурс жасайсында и спонсорлар іздейсің ғой. Сол спонсорларға қатысушылар деп подписация деп. Сөйтіп спонсорлардан теңге аламыз. Бір неше теңге болды? Бля, бір 80-90 болды ма? 90. 100 болған шығар. Сол теңгемен аламыз да талдық қайып қаламыз. А, бля. Конкурстың видеосын удалтып тастайық. Ебать. Жаңағыдан қалған ақша, короче, мына видеоға да кеткен ғой. Сұраны? Бәлі көп емес па мынау? Сосын Ерсаның екі досы бар. Әлішпен Арман деп, типа біреу досы, и Ұсаның досының машинасы. Короче, мына екі досы, біз Нұраннан не алғанымызға көрсетші өлгесе. Бізге, короче, машинасы бар адам керек болды, но таппадық. Но тапқан түріміз ғой, короче. Ебать, да хуя че алғанымыз ғой, а? Ана кезде мына әділеттер взрослый бол ғой кішкене немен жас қой ғой бірақ түрленіпжатсың взрослый бол ғой бля нанмен майонез қателеу болады ау мына жерде музыка болған авторский правадан вообще саған көрші монтажда қарасай сен потологымыз осы еді ғой монтажда ол кезде Осы машинамен біз қызымен қалмақ қалмақ. Егер біз келісем отыра, ана гиппадан бургер аламыз деп шештік. Бұл ұмыт қыпты мен әкездерді. Жүрде басамыз. Былай есіне. Бұндай гиппалар көп. Негізі майданыз шырладырса істейін деп, майданыз шығы олады деп. Йоу! Осы машина тұрана ішкейлі. Қойш? Аға. Осы машина ішіне 24 сағат қалмақ. Бля, мынау қай жер сен жақпай ана ғой? Магнум ғой, ана не дейді? Сен жақ. Рысқұл ғой ана. Бля, мына жерде де авторский право ұстағым ғой, короче. Бұл деген заброшенный госпитальға кірдік. Бля, кіре алмай қайтып кеттік емес пе? Қай? Біз қорқып отыр едім мен осы кезде. Сол кезде сөйтіп. Бля, вроде бы бар ғой осы видеоларға бір.
кеше ғана болған сияқты негізі ощущение негізі көп болмаған сияқты но мына видеоға негізі уже 5-6 жыл бұрын түсірілген видео бұл негізі ше өмір пиздец тез өтеді екен так что достар успейте что то сделать өздеріңнің мақсаттарыңа жетуге талпынысып талпынып уақыт деген бай жоқ зат қой қазір ғана бар ғой будущий жоқ сейчас бұрынғы кез жоқ уже и будущий жоқ қой тек қана қазір мына видеода біз еще шлюхаға под конец иә шлюха іздейміз короче и бір тәтеңе барамыз нахуй и ана тәтең түрі деген блять сәл крокодиллау ма и ана тәтең айтады ғой аканы бауырап алған